Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Ятарлӑ аталану программипе ӗҫлекен регионсенчен Чӑваш Ен ҫӗршыв хыснинчен уйӑрнӑ кӗмӗле пӗтӗмпех ӗҫе кӗртнӗ пӗртен-пӗр регион. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвне Чӑваш Ен пурнӑҫлать. Паянтан республикӑри ҫемьесем 7 ҫултан кӗҫӗнрех ачасемшӗн Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе пӗр хут паракан тӳлеве илме пуҫларӗҫ. Мӗншӗн телейлӗ ҫынсем телейлӗ, телейсӗррисем вара телейсӗр? Вырӑс драма театрӗнче иртнӗ премьерӑра ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Паянтан республикӑри ҫемьесем 7 ҫултан кӗҫӗнрех ачисемшӗн пӗр хут паракан тӳлеве илӗҫ. Аса илтеретӗп, Ҫӗнӗ ҫул тӗлне кун пек пулӑшу парассине Владимир Путин пресс-конференцире пӗлтернӗччӗ. Укҫа республикӑна килнӗ, вӑл банксене ҫитнӗ ӗнтӗ. Кун пирки Чӑваш Ен ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Ҫулла укҫа илнӗ ҫемьесен заявлени ҫырмалла мар. Банк счечӗн реквизичӗсем улшӑннӑ пулсан ҫеҫ кун пирки пенси фондне пӗлтермелле. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫуралнӑ ачасем кун пек пулӑшу илмен. Ҫавӑнпа та вӗсен ашшӗ-амӑшӗн заявлени ҫырмалла. Ҫакна патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайчӗ урлӑ та, унта регистрациленмен пулсан пенси фончӗн уйрӑмӗсенче тума май пур. Сӑмах май, утӑ уйӑхӗренпе республикӑра 5700 ача ҫуралнӑ. Заявленисене ҫитес ҫулхи ака уйӑхӗччен йышӑнаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе федераци бюджетӗнчен 594 миллион тенкӗ килнӗ. 112 пин ҫын валли ӑна банксене ӑсатнӑ та ӗнтӗ. Пӗр кунта пурне те куҫарса пама ҫук. Заявлени ҫырмалла мар пулин те хутсене тепӗр хут тӗрӗслеҫҫӗ. Ача чӗрӗ-и, ашшӗ-амӑшӗ ирӗкне туртса илмен-и? Сӑмах май, ҫак укҫана усрава е пӑхма илнӗ ачасемшӗн те параҫҫӗ. Ларури тепӗр ыйту та пулӑшу мелӗ пиркиех пулчӗ. Паян республикӑра 68 пин ытла ҫын ҫурт-йӗр черетӗнче тӑрать. Ҫамрӑк ҫемьесене, сусӑрсене, ветерансемпе тӑлӑхсене, авариллӗ ҫуртра пурӑнакансене ку енӗпе патшалӑх пулӑшать. Кӑҫал 337 ҫемье ҫеҫ патшалӑхран укҫа е хваттер илейнӗ. Тӑлӑхсене хваттерпе тивӗҫтерес енӗпе лару-тӑру уйрӑмах кӑткӑс. Бюджетран пӗр тӑваткал пуҫне 36 пин тенкӗ ҫеҫ уйӑрнӑран темиҫе аукцион ирттернӗ пулин те чылайӑшне никам та хутшӑнман. Унсӑр пуҫне федераци бюджетӗнчен уйӑракан укҫан пысӑк пайӗ авӑн уйӑхӗнче ҫеҫ ҫитнӗ. Ҫӑмӑллатнӑ ипотека йышӑннӑран строительство компанийӗсен сутӑнман хваттерсем ку вӑхӑт тӗлне юлман. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев программӑна пурнӑҫламаннине ҫирӗплетсех каларӗ. Укҫа килсен мар, строительство компанийӗсемпе маларах ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ҫавна май муниципалитетсене ҫитес виҫӗ ҫулти плана ҫитермелле. Хатӗр хваттерсен хушшинче юрӑхли ҫукки те час-часах чӑрмав кӳрет. Олег Алексеевич ҫынсене кӑмӑл пур пулсан укҫа хушса пысӑкраххине илме май туса памалла терӗ. Калӑпӑр, халӗ вӗсем ҫитмен пай валли ҫӑмӑллӑхлӑ ипотека илме пултарӗччӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫурт-йӗре тара парассине йӗркелемелле. Сӑмах май, тӑлӑхсем валли уйӑракан укҫа калӑпӑшне ӳстернӗ. Халӗ пӗр тӑваткал пуҫне бюджетран 44 пин тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре 2020, 2024 ҫулсенчи спорт аталанӑвӗн стратегине йышӑннӑ. Пӗрремӗш ҫулта вӑл мӗнле пурнӑҫланнине те тишкерчӗҫ ларура. Халӑха спорта явӑҫтарас енӗпе республика юлашки ҫулсенче малтисен йышӗнче, анчах аслисен хушшинче ку кӑтарту пысӑках пулман. Кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче республика тата муниципалитет спорт объекчӗсене аслисене тӳлевсӗр ҫӳреме май туса панӑ. Ҫак майпа чылайӑшӗ усӑ курма пуҫланӑ. Ҫавна май ҫулталӑкра аслӑ ҫултисен хушшинче спортпа туслисен йышӗ 20% ӳснӗ. Кӑҫалхи тепӗр пӗлтерӗшлӗ йышӑну – Раҫҫей пӗрлештернӗ командине кӗнӗ спортсменсене стипенди тӳлеме пуҫлани. Кун хыҫҫӑн ытти регионшӑн ӑмӑртакан сакӑр спортсмен каялла Чӑваш Ен командине таврӑнма кӑмӑл тунӑ. Спорт объекчӗсемпе тивӗҫтерес енӗпе Чӑваш Ен Атӑлҫи регионӗнче малти вырӑнта. Анчах ку лӑпланмаллине пӗлтермест. Ку тӗллевпе халӗ федераци бюджетӗнчен сахал мар укҫа уйӑраҫҫӗ. Эппин, ҫак майпа усӑ курмалла. Василий Петров министр спорт объекчӗсен пӗр йышлӑ проекчӗсене тума сӗнчӗ. Ҫакӑ фитнес-залсемпе бассейнсене кӗске хушӑра тата йӳнӗ хакпа тума май парӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев. Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗн министрӗ Максим Решетников ятарлӑ аталану программипе ӗҫлекен регионсемпе видеоканашлу ирттерчӗ. Унта пӗлтӗр кайра пынӑ тӑрӑхсене аталанма уйӑрнӑ укҫа-тенке мӗнле тыткаланине пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Ен ҫӗршыв хыснинчен уйӑрнӑ кӗмӗле пӗтӗмпех ӗҫе кӗртнӗ пӗртен-пӗр регион. Ҫак программа ҫине пӗтӗмӗшле 5 ҫула 5 миллиард уйӑрса панӑ, кашни ҫул пӗрер миллиард. Енчен те ҫак мероприятисене пурнӑҫа лайӑх кӗртсе пырсассӑн ҫитес ҫулсене тепӗр 5 миллиард таранччен пысӑклатса пама пултарать ҫак укҫана. Ҫавӑнпа та пире паян. лайӑх ӗҫлекенсен шутне кӗртни пире ҫакӑн пек пулас пулӑшӑва илме май пуррине пӗлтерекен япала. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр енчен, паллах, унчченхи пекех вӑя хурса ӗҫлӗпӗр ҫанна тавӑрса. Мӗншӗн тесессӗн ҫак программӑна кӗртнӗ мероприятисем пирӗн республикӑра экономикӑна ылмаштарма май парӗҫ, ҫак экономикӑна вӑйлӑлатма май парӗҫ, пӗчӗк усламҫӑсене хӑйсен ӗҫӗсене пурнӑҫа кӗртсе пыма май парӗҫ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсене йӗркелеме май парӗҫ. Пӗтӗмӗшле вара ҫак мероприятисем халӑхӑн пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатма май парӗҫ. Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен теҫҫӗ халӑхра. Ача-и эсӗ, студент-и, профессор-и е пуҫлӑх-и – пурин те вӗренмелле. Самана таппипе тан пырас тесен пӗлӗве яланах ӳстерме тӑрӑшмалла. Ҫак тӗллевпех район тата хула администрацийӗн пуҫлӑхӗсем парта хушшине ларчӗҫ. Ертӳҫӗ е малта пыракан – пӗр пӗлтерӗшлӗ сӑмахсемех теме пулать. Ҫапах та уйрӑмлӑх пурах. Ертӳҫӗ тӗллевсем лартать, вӗсене пурнӑҫа кӗртет. Малта пыракан ҫул кӑтартса пырать. Унӑн тавра курӑмӗ те анлӑрах пулмалла иккен. Вӗрентӳ сӗре усӑллӑ тесе шутлатӑп эпӗ ӑна. Ҫавӑн пек вӗрентӳсем пире мӗнле калас частарах кирлӗ тесен те тӗрӗс. Иккӗмӗшӗнче халӗ эпир ҫӗнӗ главасем нумайӑшӗ вӗсем пӗр-пӗрне пӗлмепӗр те, ҫавӑн пек пӗрле вӗренӳ вӑхӑтӗнче паллашса тата ҫывӑх паллашатпӑр. И ҫак перерывсем вӑхӑтӗнче пӗр-пӗринпе тӗл пулса пӗр-пӗрин опытне илсе хамӑр патра усӑ курасшӑн. Эпир хӗрнах тӑрӑшатпӑр хамӑр решение принимать тума. А кунта пан вӗрентес именно решение принимать тӑвитсен малтан сӳтсе явмалла ҫак хӑвӑн командупа. Вӗсене пурне те итлеме тӑрӑшмалла. И ҫавӑн хыҫҫӑн кӑна тӗрӗс решени йышӑнма пултаратӑн. Ушкӑнра ӗҫлесси, пуҫлӑх енӗсене аталантарасси, витӗмлӗхе ӳстересси. Шӑпах ҫакна вӗрентеҫҫӗ те икӗ куна парта хушшине ларнӑ районпа хула ертӳҫисене. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни республика умӗнче тӑракан тӗллевсене пӗр пек ӑнланма пулӑшмалла. Енчен те эпир сирӗнпе пӗрер панулми пулсассӑн, ылмашӑнсассӑн, кашни пӗр панулми эпир. Анчах та эпир хамӑр шухӑшсемпе ылмашӑнтӑмӑр пулсассӑн, кашни икӗ шухӑшпа каятпӑр. Ҫавӑнпа та кунта сахалтан та 26 муниципалитет, кашни муниципалитетран виҫшер тӑватшар куратпӑр ӗнтӗ миҫе шухӑшпа каять кашни ҫакӑнтан. Унсӑр пуҫне вӗт-ха вӗсем кашнинче тӗрлӗ енлӗ темӑсемпе калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман шутпа вот ҫакӑн пек пӗрле пухӑнса пирӗн малалла аталанасси пирки тӗллевсене сӳтсе явни, ҫав тӗллевсене мӗнле пурнӑҫа кӗртесси пирки калаҫни питӗ кирлӗ япала. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫакӑнна кайнӑ хыҫҫӑн тата ҫак шухӑшсене халӑхпа сӳтсе явсассӑн вырӑнта, ман шутпа, тата усӑллӑрах пулать. Кашни ертӳҫӗн халӑхпа калаҫма, вӗсен шухӑшне илтме, ҫынсене итлеме пӗлмелле. Ку кӑна та мар, илтнӗ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртмелле. Сӑмахсене ӗҫпе ҫирӗплетсен, халӑхшӑн ӗҫлесен, вӗсен шухӑшне тӗпе хурсан кашни ертӳҫӗ хисепе тивӗҫӗ. Ҫитӗнӗвӗсем те курӑмлӑрах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. 2021 ҫул Чӑваш Енре СССРпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулӗ. Астӑвӑм ҫулталӑкӗнче чылай ӗҫ-пуҫ йӗркелеме палӑртнӑ. Пӗлтерӗшлӗ самантсене правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тимлӗх уйӑрчӗҫ. Юнлӑ вӑрҫӑ кунӗсем хыҫра юлнӑ пулин те Сӑрпа Хусан чиккисене чавма хутшӑнакансен паттӑрлӑхне, хӳтӗлев чиккин историне упраса хӑварасси пархатарлӑ ӗҫ тата кашнин тивӗҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Кӑҫал та калӑпӑшлӑ ӗҫсем пурнӑҫланӑ. Чи пӗлтерӗшли – ҫак пулӑма халалласа асӑну палӑкӗ лартма йышӑннӑ. Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ял тӑрӑхӗнчи мемориал комплексӗ еплерех пуласси хальлӗхе паллӑ мар. Архитекторсемпе скульпторсем хӑйсен ӗҫӗсенче тылти халӑх паттӑрлӑхне сӑнарласа пама тӑрӑшӗҫ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ нарӑс уйӑхӗнче паллӑ пулӗ. Ҫавӑн пекех ҫывӑх вӑхӑтра асӑну медалӗн эскизне, ҫулталӑк логотипне ҫирӗплетӗҫ. Логотип конкурсне ҫеҫ 40 ӗҫ килнӗ. Вӑл шутра Мускав, Тутарстан, Пенза тӑрӑхӗнчен те. Ҫитес ҫул вара ҫулталӑкӗпех кӑсӑклӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем иртӗҫ. Куравсем, ӗҫлӗ конференцисем, тӗрлӗ акцисем, фестивальсем тавракурӑма аталантарӗҫ, пӗлӳ шайне ӳстерме май парӗҫ, палӑртрӗҫ ларура. Ҫавӑн пекех документлӑ фильм, халӑх паттӑрлӑхне сӑнлакан кӗнекесем кӑларассипе те тимлӗҫ. Паян Чӑваш Ен Валентин Шурчановпа сывпуллашрӗ. Патшалӑх ҫынни, коммунистсен партийӗн хастарӗ. Тепӗр уйӑхран 74 ҫул тултармаллаччӗ. Унӑн пурнӑҫне кӑшӑллӑ вирус татрӗ. Кам вилсен те ку вӑл пысӑк ҫухату. Тӑванӗсемшӗн, ҫывӑх ҫыннисемшӗн, ӗҫтешсемпе тус-юлташшӑн. Халӑх ыйтӑвӗсемпе патшалӑх шайӗнче ӗҫлекен ҫын кайсан пурин хурлӑхӗ те. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенчи пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрӑва аслӑ ӑру аван астӑвать. Ҫӗршыв шайӗнче те, хамӑр республика ертӳлӗхӗнче те пысӑк улшӑнусем пулса иртрӗҫ ун чухне. Шӑп ҫак вӑхӑтра пирӗн Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Валентин Сергеевич пулчӗ. Республика телейне, чӑваш халӑхне телейне как раз ҫав вӑхӑтра Валентин Сергеевич хамӑр Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ пулни калама ҫук вырӑнлӑ пулчӗ вӑл. Вӑл вӑхӑтра тӗрлӗ законсем эпир йышӑнаттӑмӑрччӗ. Ҫак законпа ҫак Чӑваш Республики парламенчӗ йышӑннӑ законсем каярахпа вӗсем Раҫҫейпелех вӑл законне йышӑннӑ. Ун хыҫҫӑн Валентин Шурчанов Патшалӑх Думин депутатне суйланнӑ. Пурӗ тӑватӑ хутчен. Мускавра ӗҫлесе пурӑнни республика ыйтӑвӗсене ҫӳллӗрех шайра ҫӗклеме, татса пама пулӑшнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та юлашки кунчченех вӑл халӑха май пур таран ытларах усӑ кӳрес тесе тӑрӑшнине палӑртрӗ. Вӑл ҫынсене пӗр вӑя пухма пӗлни, тӗрӗслӗхшӗн ҫунни пуриншӗн те тӗслӗх пулса тӑрать, терӗ республикӑн пӗрремӗш президенчӗ, Федераци Канашӗн пайташӗ Николай Федоров. Унран вӗренмелли нумайччӗ, аслисен те, ҫамрӑксен те. Ентешӗмӗр коммунистсен партийӗн хастарӗ пулнипе те палӑрса тӑратчӗ. Вӑл паянхи кунчченех парти рескомӗн пӗрремӗш секретарӗччӗ. Темиҫе ҫул коммунистсен тӗп кӑларӑмӗн «Правда» хаҫатӑн тӗп редакторӗ те пулнӑ. Валентин Шурчановпа сывпуллашма Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем йышлӑн килчӗҫ. Хӑй тӑракан партирисем те, ытти фракци хастарӗсем те пуҫ тайса тав турӗҫ ӑна. Валентин Сергеевич ӗнтӗ пирӗн депутат хушшинче мӗнле каламалла аксакал пулнӑ, питӗ маттур, тарават, ӑна пурте хисепленӗ. Паянах тата тепӗр хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ. Нумай ҫул Чӑваш патшалӑх университетне ертсе пынӑ паллӑ ӑсчахӑн, Чӑваш Енри халӑхсен ансамблийӗн пуҫлӑхӗн Лев Пантелеймонович Кураковӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Ҫитес ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ пулӑшу хакӗсем ӳсмӗҫ. Ҫапах та утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӗсем хӑпарӗҫ. Чӑваш Енри конкурентлӑ политика тата тарифсен патшалӑх служби 2021 ҫулти коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсен виҫипе паллаштарчӗ. Тӗллевӗн индексӗ вӑтамран 3,4 процентпа танлашӗ. Ҫак хисепрен хак 2% улшӑнса тӑма пултарать. 2021 ҫулхи утӑ уйӑхӗнчен электричествӑшӑн хулара пурӑнакансем пӗр киловатшӑн 12 пус, ялта пурӑнакансем 8 пус ытларах тӳлеме пуҫлӗҫ. Пӗр кубла метр газ ҫунтарнӑшӑн 5 тенкӗ те 88 пус пулӗ. Пӗр кубла метр хытӑ каяш илсе тухнӑшӑн хула ҫыннисенчен 2 тенкӗ те 13 пус, ял ҫыннисенчен пӗр тенкӗ те 69 пус илӗҫ. Ачасен каникул вӑхӑтӗнче канма ҫеҫ мар, укҫа ӗҫлесе илме те май пур. Чӑваш Республикин ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви 14-18 ҫулсенчи ҫамрӑксене ҫуллахи вӑхӑтра ӗҫпе тивӗҫтерессипе пулӑшма хатӗр. Кун пирки ачасен канӑвне йӗркелессипе ӗҫлекен ведомствӑсен хушшинчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Паллах, аслӑ ҫулти ачасем ҫеҫ ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗренӳрен пушӑ вӑхӑтра. Ҫапах та ку яшсемпе хӗрсене ӗҫе хӑнӑхтарӗ, укҫа хакне пӗлме май парӗ. Ӗҫлесе илнӗ укҫапа вӗсем хӑйсене кирлӗ пек усӑ курма пултарӗҫ. Ҫуллахи вӑхӑтра ӗҫе вырнаҫни тӗрӗс мар ҫулпа каяссинчен сыхлӗ, яваплӑха, ӗҫ йӗркине хӑнӑхтарӗ. Патшалӑх ӗҫ инспекцийӗ предприяти ертӳҫисене ятарлӑ сӗнӳсемпе тивӗҫтерӗ. Вӗсене хатӗрлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Унта ҫул ҫитмен ачасен миҫе сехет тата ӑҫта ӗҫлеме юранине уҫӑмлатса парӗҫ. Ку вӑл ҫамрӑксен хӑвачӗпе саккунпа килӗшӳллӗн усӑ курма май парӗ. Пӗрисем ярӑнма, теприсем пулӑ тытма тухаҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра ачасемпе танах аслисем те пӑр ҫине туртӑнаҫҫӗ. Анчах та йӗркене пӑхӑнманни чылай чухне синкер лару патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫӑлавҫӑсем пӑр айне анса каяс хӑрушлӑх пирки аса илтереҫҫӗ, сыхлӑх йӗркине пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Шыв-шур ҫинче ҫулла ҫеҫ мар, хӗлле те асӑрхануллӑ пулмалла. Шартлама сивӗсем тӑнӑ хыҫҫӑн пӑр ҫийӗ ҫирӗп пек туйӑнать. Анчах та пӗр утӑм унталла е кунталла тусанах инкеке лекме пулать. Пӑр хулӑнӑшӗ пур ҫӗрте те пӗр пек мар. Шыв хытӑ юхакан е тапса тӑракан ҫӑлкуҫ вырӑнӗсенче вӑл питӗ ҫӳхе. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пирки манмалла мар, сыхлӑх йӗркине пӑхӑнмалла, палӑртаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Енчен те эсир пӑр ҫине кӗнӗ пулсан, пӑр урлӑ каҫатӑр пулсассӑн, кӑшт ҫулпа кайнӑ, ҫав ҫулпа килме тӑрӑшмалла. Мӗншӗн тесессӗн хӑрушсӑрлӑх меслечӗсене пӗлмелле. Пӑр ҫинче нихҫан та сиксе тӗрӗслемелле мар пӑр хулӑмӑшне. Енчен те эсир пӑр ҫурӑлнине курнӑ пулсан, пӑр ҫинче шыв тухнине курнӑ пулсан, вӑл ҫӗре кӗме тӑрӑшмалла мар. Юр пулнӑ вырӑнта. Утса кайнӑ чухне шыв тухрӗ-тӗк, вӑл пӗлтерет ҫывӑх ҫӗрте ӑшӑ шыв тухнине, хула ҫывӑхӗнче тӗрлӗ ҫӗртен ӑшӑ шывсем юхса тухма пултараҫҫӗ. Вӑл вырӑнта пӑрсем шӑнмаҫҫӗ, шыв шӑнмасть. Кунсерен инспекторсем тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Ку ӗҫре вара аэроҫуна пулӑшать. Ятарлӑ карап шыв тӑрӑх та, юрпа пӑр ҫийӗн те ҫӳрет. Кирек епле ҫанталӑкра та кӗске вӑхӑтра палӑртнӑ вырӑна ҫитме май парать. Ҫавӑн пекех виҫӗ аэрокимӗ те ӗҫе ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Вӗсемпе тӗп хула, Ҫӗнӗ Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче усӑ кураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Семенова, Сергей Копеев. Ҫӗршыври чи вӑйлӑ физкультурниксем ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррине ҫирӗплетрӗҫ. Кисловодск хулинче иртнӗ пӗрремӗш ГТО вӑййисен фестивальне 32 ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӑл шутра чӑвашсем те. Александр Ефремовпа Эмилия Концова уйрӑм тупӑшура медальсем ҫӗнсе илнӗ. Акӑ вӗсем нумаях пулмасть Ставрополь тӑрӑхӗнчи Кисловодскра иртнӗ фестивальтен ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ хастарсем. Алексей Леонтьев, Лиана Чернова, Александр Ефремов, Эмилия Концова, Сергей Николаев, Светлана Элендеева тата регион операторӗ Дмитрий Васильев. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне чи ҫаврӑнӑҫуллӑ та вӑйлӑ спортсменсем кӑна лекме пултарнӑ. Икӗ куна яхӑн вӗсем спортӑн тӑватӑ тӗсӗпе хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартнӑ. Александр Ефремов алӑпа туртӑнас енӗпе чи лайӑххисен йышне лекнӗ. 34 хут туртӑнса хӑй категорийӗнче иккӗмӗш, пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Ӳркене ҫук. Эпӗ хам ирпе тӑрап. Садике атьсене ҫырас умӗн шкула пилӗк ҫулта тӑрап та пӗр ҫур сехет 40 минут спорт ҫине вырӑн хам валли тупап. Кисловодск хулинче ГТО игринче пултӑмӑр. Унта эпир лайӑх чӑваш команди пирӗн выступать турӗ. Эпӗ хам унта кайнӑшӑн питӗ вӑйлӑ савӑнап. Унта вообще вӑйлӑ, прям мана питӗ вӑйлӑ килӗшрӗ. Полиатлон енӗпе спорт мастерӗн кандидачӗ Лиана Чернова Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ ушкӑнне лекнишӗн ҫав тери хӗпӗртерӗм тет. Кисловодскра иртнӗ ӑмӑртура 18-19 ҫултисен йышӗнче Лиана лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. Ҫак соревнованинче эпир петӗмӗр, гибкость тӗрӗслерӗмӗр, вис ҫинче тӑрса хамӑра отжимани турӑмӑр, унтан 60 метр чупрӑмӑр. Тепӗр ҫул питӗ пысӑк ӑмӑртусем пулмалла ҫак ГТОпа, 90 ҫул. Ҫавӑнпа та манӑн унта пулса курас килет. Унта пулса курмашкӑн эпир хатӗрленме пуҫлатпӑр халех. Ҫак командӑпа ҫавӑнта кайса курсассӑн питӗ лайӑх пулать. Спортпа туслӑ ҫын ӗҫре те хастар, вӗренӳре те тӑрӑшуллӑ. Вӑл йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пултарать, темле лару-тӑрура та ҫухалса каймасть. Ҫакна ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррисен фестивалӗ черетлӗ хут ҫирӗплетсе пачӗ. Сӑмах май ҫитес ҫул вӑл Белгород хулинче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Сергей Копеев. Вырӑс драма театрӗ ҫулсеренех пилӗк премьерӑпа савӑнтарать. Раштав уйӑхӗнче ҫеҫ виҫӗ ҫӗнӗ спектакль пӑхма сӗнеҫҫӗ артистсем. Театрти черетлӗ уяв вырсарникун пулчӗ. «Музыка для толстых» камите пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хакларӗ. Спектакль сюжечӗ ансат. Унти ӗҫ-пуҫ иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче Мускавра пулса иртет. Икӗ хӗрача пӗрмай кушакран тӑрӑхлаҫҫӗ. Ҫӑмламаса алюмини кастрюльти пӑспа сывлаттарса сиплеҫҫӗ, валерьянка ӗҫтереҫҫӗ тата ытти те. Кушак сӑнарӗнчи Владимир Буров артист пӗр вӑхӑтрах Вупӑр та, Василий Снегирев та. Хӗрсем ӳссе ҫитсен ҫӑмламас кушак хӑйне унччен кӳрентернӗшӗн тавӑрма тытӑнать. Давайте сделаем свой философский кружок. И будем читать мою книгу на могиле вашей тетки. Пьеса авторӗ Петр Гладилин пурнӑҫри чи ҫивӗч ыйтӑва хурав пама тӑрӑшать. Мӗншӗн телейлӗ ҫынсем телейлӗ, телейсӗррисем вара телейсӗр. Спектакльти лару-тӑру мӗнпе вӗҫленнине вырӑс драма театрне ҫитсе кашниех пӗлме пултарать. Шухӑшлаттарать. Тарӑн шухӑшлаттарать. Вӑл пач урӑхла, малтанхи пек мар. Декорацисем те сахалтарах теме пулать. Спектакль питӗ йӗркеллӗ, мӗншӗн тесессӗн темӑсем питӗ актуал. Пире питӗ савӑнтарать. Чӑваш Республикинчи, Шупашкарти ҫынсем театра ҫӳреҫҫӗ. Вырӑс драма театрӗнче ку уйӑхра ку иккӗмӗш премьерӑллӑ спектакль тухать. Унсӑр пуҫсӑр вӗсем ачасем валли те спектакль хатӗрленӗ. Вырӑс драма театрӗн тепӗр премьери «Тайна зеркала Бабы-Яги» Ашапатман карчӑк тӗлӗнтермӗшӗсем пӗчӗккисем валли Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи парне пулӗ. Раштав уйӑхӗн 23-мӗшӗнче сцена ҫине тухӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.